Pihak mo kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat sian buku renungan wasiat doho judul Pangatusion Nasitong, nama rojahan sian hatani debata di Rom sia ayat 30 sahatu bidu 10 ayat 4, dohot pangodol hononna sian Rom 10 ayat 2, songonoma didok debata hatana disi. Ay huhatidak ko donasida pabua na di hari koton parugamoon na alay dang marroha. Di sada film na marjudul The Tale of the Princess Kaguya, adong sahalak ulaw na pamulabulu. Taga mamulabulu iba na jupag sama sahalak dana parupuan na sa sabalgani idong ni jari ni tangan. Jupang sa dibagas batang ni bului. Asing ni jupang sa domose godang mas dohotak kapahean nauli. Dirajumi bana do sude na jinupakon nai gabe sa dadalan laho marorot jala pagodak kodak danaki doho denggan. Gabe pidda do nasida sian huta nasidai tu ibu kota. Doho do dibuan nang dak danaki jala ditadi kodak danaki doaka ale-ale na di huta. Macai uli do bagas inganan nasida di ibu kota. Jala dak danaki perap magodang dohotak kadongan na namora na adong diluati. Alay dang jupangan las niro hadak danaki. Masih hol do iba na mulak tuhuta na marmeam dohotak ka ale-ale na songon naujui. Iha mo kadongan, sipata songon sahalak pamola bului, hita peolo dosala patuduhon holong niro hatta. Juk do tabay pikirat talau mabain las rohania kana taha holongi, hape sasitong na dang si songoni parohon las niro hadinasida. Songoni do nang halak Jahudi di bagasan parsauran na dohok debata. Diokuhon si Paulus do haburjuon ni halak Jahudi maka porsiai Tuhani. Alay dang di bagasan pangatusion nasitong. Dirajumi nasida holan na marhite mangulahu patik do. Isarana patupahon sunat dohotak kahasomalan na asing. Gawe tama na sida diadopan ni debata. Didok si Paulus nung adigohi Kristus bepatiki. Alani haluaon jupak kita dada behola nala na mangulahon patik. Alay marhite asi dohot holong ni rohani debatado. Amen. Songoni mahata ni debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan. Like, subscribe, jala bagihot tua kadongan. Alamarhite na dohot dohita mangurupi ulaun marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Moliate debata mangaramoti Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.